Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, video ini saya akan tunjukkan penerangan tentang jawapan tutorial chapter 4.4 dan chapter 4.5 untuk section A, ya, part A, which is the objective question. Okay, so let's take a look question number 1. Okay, question number 1 dia bagi 3 structure AA, BB and CC. So which one is the weak London forces, ya? So kalau kita tengok nota dia, kalau when we talk about London forces ni adalah the weakest bond, ya. Dia adalah bond yang paling orang kata yang paling lemah lah, followed by covalent bond which is dipole, dan yang paling kuat adalah hydrogen bond dan juga metallic bond lah. Okay. Jadi London force ni biasanya terjadi di bila masa atom atau molekul adalah non-polar, ya. So non-polar is London forces. When the molecule is polar, normally is dipole or hydrogen bond lah. So daripada tiga ini kita check lah yang mana satu adalah non-polar, ya. Jadi soalan ni pun mudah lah sebab dia dah bagi tahu sini. Kalau mu dia sama dengan kosong is non-polar, kalau mu tak sama dengan kosong is polar, ya. Or you can check by using table yang yang saya beri hari itu. Okey, semua basic shape, ya. AX2, AX3, AX4, AX5, AX6 semua adalah non-polar, ya. Itu adalah basic shape. So in this case AA adalah AX4, AX4. Jadi dia adalah non-polar lah. Ini A, semua yang ada lone pair di central atom ataupun yang kita sebut E, ya, yang ada E ataupun E ni kita kata lone pair di central atom, kan. Semua yang ada lone pair di central atom ataupun yang ada E adalah polar, kecuali siapa itu? Ingat lagi? Kecuali AX2E3 which is linear, okay, dan juga yang ini, ya, kalau dia ada AX2 dengan E3, 1, 2, 3, ya, dengan AX4E2 iaitu square planar, ya. Square planar. Yang ini AX4 macam ni, okey. E2. So lone pair dia ada dua di atas bawah. So ini dua adalah yang ada E tetapi mu dia sama dengan kosong, iaitu non-polar, ya. Ini special case lah. Semua yang ada E adalah polar except dua ni, ya. AX2E3 dengan AX4E2 dia adalah non-polar lah, iaitu linear dengan square planar. So in this case London force occurred in non-polar molecule, iaitu yang A ni lah, AA, ya. So jawapan dia adalah ini. Next, B, based on the ni, which one is have dipole forces? So dipole adalah sebatian yang polar, ya. Jadi kalau tengok sini, ini adalah non-polar, ini polar dan polar, ataupun tengok atas ni, ini AX3 adalah basic shape, ya, non-polar. Ini polar, dia tak termasuk dalam ni, kan. Ini tak ada ni, ya, AX2E3 dengan AX4E2. Jadi ini adalah polar, ini pun polar lah. Ini trigonal planar, kan. Ini AX3E1 adalah ini AX3E2 ni E2, ya, AX3E2. Okey. Jadi AX3E2 adalah T-shape, okey. Dia polar, dengan AX2E2 adalah band shape atau V shape, ya. Ada budak tanya, dia band shape, okey. Band shape ni dia sama dengan V shape, ya. Sama. Maksudnya dia polar lah, ya. Jadi which one is dipole adalah EE dan FF lah, dia yang mana dia adalah dipole adalah sebatian yang polar lah. Ini non-polar, ya. Jadi ini adalah London force. Next, okay. Ketiga-tiga ini adalah polar, ya. Macam mana kita tahu polar? Kerana H adalah delta positif dan BR delta negatif, kan. Jadi ini delta positif, this is delta negatif. Okay, so that means kalau dia membentuk dia membentuk bond between molekul macam ni, HBr ni,
dengan H dengan Br yang lain. Okey, jadi ini adalah polar lah, ataupun kita panggil dipole ya. Sebab ini polar. Okey, ini pun polar. Jadi bonding yang terbentuk di antara dua ni dipanggil dipole ya. Ini adalah dipole kerana ini adalah ini adalah delta negatif and this is delta positif. Jadi ini dipanggil dipole ya. Bonding ni dipanggil dipole. Okey, dipole ya. Dipole terjadi bila masa ada sebatian yang bersifat polar buat bonding dengan sebatian yang bersifat polar seperti ini. Jadi HCl pun akan melakukan konsep yang sama, cuma ini Cl lah. Dan Hi juga melakukan konsep yang sama. Macam ni, ada dipole. So maksudnya this is dipole, this is dipole, this is dipole. Tetapi which one is the strongest? Dia macam ni. Because size yang iodine ni lebih besar berbanding Cl dengan Br kan. Iodine ni kan grup bawah-bawah kan. Semakin besar, semakin down the group, dia punya petala makin besar lah. Jadi semakin besar petala, size dia makin besar. Jadi iodine ni grup 5, petala 5. Jadi dia ada 5 petala lah. Ini 4 petala, ini 3 petala. Okey. Jadi maksudnya iodine ni dia lebih besar berbanding ini. Jadi size makin besar, polarity meningkat. Jadi kalau polarity meningkat, maksudnya dia punya boiling point juga akan meningkat lah. Jadi dalam kes ni, iodine adalah size yang paling besar. Jadi dia adalah yang paling kuat dipole dia lah. Okey. Jadi yang ini pula number 4 non-polar. Kenapa kita tahu ini non-polar? Non-polar ini berlaku bila mana contohnya ini kan, ini delta negatif, ini pun delta negatif ya. Ini delta negatif, delta negatif, delta negatif. Dia sama kan? Macam O2, H2 ya, F2. Ini semua adalah atom dia sama. O dengan O ya, ini H dengan H. Jadi ini maksudnya dia non polar lah ni ya. F dengan F ya. Jadi sebatian-sebatian seperti ini dia adalah non polar ya. Yang mana dia punya atom bergabung ni dia sama. Okey, jadi kalau non polar, which are the greatest boiling point? Okey, dia pun konsep yang sama, iaitu size dia yang paling besar, maka dia punya boiling point adalah yang paling tinggi lah. Iodine ni grup bawah-bawah kan. Okey, klorin atas sikit, bromin atas lagi. Jadi maksudnya semakin ke bawah grup dia, semakin banyak dia punya petala, maka dia punya size makin besar. Size makin besar, boiling point dia juga makin bertambah lah macam ni ya. Cuma ini polar lah, yang ini non polar ya. Okey. Next. Ini question number 5. Question number 5 ni hydrogen bond ya. Hydrogen bond ni berlaku di mana ada satu atom atau molekul macam ni. Ini molekul yang pertama. Okey. Okey, molekul pertama bergabung dengan molekul yang kedua. Okey, yang ada FON ya. Jadi hidrogen molekul pertama bergabung dengan either F, O atau N ya. Jadi ini dipanggil hydrogen bond ya. Jadi dia sebenarnya adalah polar. Dia sebatian polar, cuma syarat dia mesti handphone saja. Handphone ya. Jadi dalam kes ini kalau sekali imbas ni kita nampak dia maksudnya sebatian tu dia mesti ada H dengan either F, O atau N ya. Jadi HF ni nampak ni. H dengan F. Yang ini H dengan Br. Br tak boleh. Cl pun tak boleh. Iodine pun tak boleh. Dia mesti either F, O atau N ya. Jadi ini yang dipanggil hydrogen bond ya. Contoh-contoh hydrogen bond ya. Kalau saya nak bagi contoh, contohnya seperti ini ya. Okey, ada dalam nota juga tu HF contohnya kan. HF. Okey, ini molekul pertama. Ini H ni bergabung dengan H2O. H2O. Nampak ni? Ini molekul yang kedua. Jadi H, okey, H dengan O. Ni H, ni H dengan O. Jadi maksudnya ini adalah hydrogen bond ya. Maksudnya HF
boleh membentuk hydrogen bond dengan H2O. Jadi kalau dia hydrogen bond, dia punya boiling point dia tinggi lah, because hydrogen bond ini adalah strong bonding compare to dipole compare to London, ya. Jadi hydrogen bond dia paling tinggi lah dalam hierarki kalau nak compare dengan London force dengan dipole, ya. Jadi dia mesti syarat dia cukup, ya. Dia handphone saja. Sebatian atom lain tak boleh. Macam ni kan, atom Br ke Cl ke iodine sini tak boleh, ya. Dia mesti handphone. Itu cara ingat dia. Dan sebelah ni pun mesti ada FON juga, ya. Kalau di sini HBr contohnya, okey, combine dengan OHH, tak boleh. Ini kita tak boleh rangkumkan sebagai hydrogen bond, ya. Hydrogen bond ini tak boleh. Bukan. Jadi kalau dia bukan hydrogen bond, dia cuma dipole-dipole biasalah. Ini polar, ini polar. Okey, this is polar, jadi dia dipole-dipole, ya. Kenapa dia tak boleh disebut hydrogen bond? Kerana H di sini combine dengan O, betul. Tapi H ni dia combine dengan Br. Tak boleh, ya. H ni tak boleh dengan Br lah. Dia mesti FON juga, ya. Macam ni, ya. Alright. Ataupun dia ada lone pair di sini. Kalau ada lone pair di sini, boleh buat juga, ya. Ada lone pair ni. Di sini ada lone pair kan. Dia boleh buat hydrogen bond jugalah di sini, ya. Tengok nota kuliah ada tu. Okey, jadi begitulah cara untuk explain untuk part A atau section A untuk tutorial 4.4 dan 4.5, ya. Okey, semoga bermanfaat. Terima kasih.